Bann la pe dir ki mo bizin interoz Poum. Bonzour, bonswar, laktialite obliz, nou ena ankor enn epizod de Kitoka e azordi nou ena enn misie ki travay biro Financial Cleanliness Commission, la FCC, ki pe telefonn nou. Bonzour, bonswar. Wi, bonzour, misie Kitoka. Alor, dir nou, ki pe ariv ou koumsa? Ayo, pa koze. Me kifer ou pe dir pa koze? Ou'nn telefonn nou, bizin koze. Non, non, pa koze, mo pe dir, pa fasil, pa fasil, pa fasil. Ah, dakor, dakor. Ale, koze. Be kot mo travay la, mo bann koleg pe fer domine ar mwa. Ah bon, pe fer domine ar ou? Me kifer? Bann la pe dir ki mo bizin interoz Poum. Ah, Poum, wi, lepizod Poum, wi, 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 wi. Anfin, me bizin pran enn ti pasians, hein. Enn ti pasians? Ah, maye sa. Lot semenn, mo ena pou interoz Poum so lekip an antie. La, ena Tifes, ena Tonkin, ena Popotin, ena Matak, Rektoum ek Anus. Me kifer tou dimoun dan sa lekip la, zot nom koumsa? Akoz se enn lekip ki'nn fer enn kaka. Ah, ok, dakor, mo konpran ou. Bon, li vre, hein, travay manz lavi. Anfin, manz tonkin plito. Ah, wi, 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 wi. Bon, antouka, kot FCC, zot pe fer vreman enn bon travay, hein. Mwa, mo dir zot mersi pou tou. Mersi ou de. Hein? Mersi ou de? Ou pa'nn dir mwa mersi pou tou? Mwa, mo dir ou mersi ou de. Pou tou, ou de. Konpran? Ah! Aster mo konpran.